Hartlich willkamen hier bi Eat Platt Love. Ik bün de Lisa un tohopen lehrt wi Plattdüütsch. Un düsset Mal in en eenmalig schöön Ümgeven. Hinner mi seht ji noch dat beten Snee dor op den Bargen von Island un ik stah graad över den Dächern von Akureyri un heff mi so överleggt, as ik so de Sünn mäht heff, okay, ik geev jo hüüt ganz kott un dirty quasi en poor Tricks mit, wo wi Platt in us Alldag inbauen köönt, üm Plattsnacker to weern. Un üm us dat ok en beten lichter to maken, eenfach lostosnacken, üm de Bang aftobauen, üm de Hemmung aftobauen. Also, Trick Nummer 1 is, stellt jo'n Tastatur op Plattdüütsch. Also, schrievt jo'n Narichten op Platt. Dat gifft, dor heff ik al en Video för maakt, dat verlink ik jo baven. Un stellt jo'n Tastatur eenfach op Platt. Denn asbald wi us Handytastatur övertüügt hebbt, dat wi würklich Platt schrieven möcht, helpt us dat bannig mit Wöör, mit Rechtschrieven un ok dormit, eenfach ins Plattsnacken to kamen. Dor wi dat ja denn eh, wi schrievt so veel an us Telefon, denn köönt wi dat ok glieks op Platt schrieven. Oder wenn du noch nich 'ne ganze Naricht op Platt schrieven möchst, denn schriev Moin un to'n Enn hin hartliche Grööt oder Grööt von Harten, sinnige Grööt. Dat is mien absoluter Favorit. Dat bringt jedeen to'n Smustern. Trick Nummer 2. Baut Plattdüütsch so in jo'n Alldag in, dat dat to Routine warrt. Also, to'n Bispeel, snack mit dien Hund Platt. Dat heff ik graad op Instagram, also wenn ji so wat wie Sitt, legg di daal, bi mi, kumm mit, nee, dat gifft nu keen Keks. Wenn ji dat allens noch lehren möcht, denn snackt mit jo'n Hund. Wie veel snackt ji mit jo'n Hund? Oder mit jo'n Katt? Oder mit jo'n Peer? Hebbt ji en Deert? Schrievt mi dat mal in de Kommentare. Hebbt ji en Deert, dat villicht eenmal ümtogen warrt op Plattdüütsch? Villicht höört jo'n Hund oder jo'n Katt ja ok beter op Platt. So as lüttje Trick. Denn Trick Nummer 3. Köönt wi oder kannst du Plattdüütsch as en to'n Bispeel Gauenachtgeschichte för dien Lüttjen inföhren? Dat du, na ja, de freit sik doch ümmer, sünd wi mal ehrlich. De Lüttjen, de freit sik doch ümmer över ene Gauenachtgeschichte. Un dat gifft so vele, so wunnervulle Gauenachtgeschichten. Ik verlink jo ünnen miene Booktipps. Wenn ji de Böker ok noch över mi bestellen doot bi'n Quickborn Verlag, denn krieg ik dor ok noch en beten wat von af. Ik bün absolut transparent mit jo. Un ji ünnerstütt mien Kanal, dormit wieder Platt to'n Opbleihen to bringen. Also, danke dorför. Un ja, söcht jo ene Geschichte rut. De Lüttjen freit sik bannig, ene Gauenachtgeschichte to kriegen. Ji öövt dat Snacken. Un so warrt Platt ganz normal för jo'n Alldag. Trick Nummer 4. Ik heff se graad kort vergeten. Dat weer graad kort to witzig. Nehmt jo vör, mit een Persöön nur noch Platt to snacken. Also, ji weet, okay, mien Nachbar, de snackt Platt. Denn snack em dorop an un segg: Hey du, ik möcht Platt snacken lehren, ik möcht dor mehr rinkamen. Snack mit mi bitte nur noch Plattdüütsch. So eenfach is dat. Un asbald du anfungen hest mit dem Plattdüütsch Eenmaleen, dat verlink ik di ok hier baven, dat heff ik ok al maakt. Mit düssen Basics kannst du schon en groot Deel von dem Plattsnacken, von en Smalltalk kannst du op jeden Fall schon wat. Un wenn du dormit eerstmal anfungen hest un rinkamen büst mit dem Plattsnacken, denn warrt dat ok ümso eenfacher. Trick Nummer 5, de Tahlen. Wi seggt so oft Tahlen an'n Dag. En kortet Bispeel von mi. Ik bün dorbi, Isländsch to lehren. Un heff mi dacht, okay, wie lehr ik denn nu Isländsch? Un heff ik mi seggt, ik heff ene Nummer, dat is de Kennitala hier. De seggt man jümmers. De seggst du bi de Bank, de seggst du bi'n Fitnesscenter, de seggst du eenfach immer. Oder ok de Telefonnummer. Un dor heff ik mi seggt, allens kloor, de Kennitala un mien Telefonnummer un allens, wat mit Nummern to doon hett, segg ik nur noch op Isländsch. Ok wenn dat en wilder Mix nu is ut Engelsch un Isländsch, also manchmal kiekt de en beten komisch, aver ik warr ümso selbstbewusster, wenn ik mark, okay, dat mit den Tahlen, dat löppt schon, dat kann ik ja schon. Denn bün ik wiedergahn un heff mi seggt, okay, ik bestell mien Kaffee nur noch op Isländsch. Ja, ik kann nur swatten Kaffee bestellen, also denn gifft dat halt nur swatten Kaffee för mi. Aver so kumm ik in't Snacken rin. Un so warr ik immer mehr bewusst, dat ik denk so, ja, ik kann dat. Hebbt ji noch Tricks un Tipps, wo man Plattdüütsch noch mal ganz gaut in den Alldag inbauen kann? Schrievt dat för us all in de Kommentar un ik frei mi bannig doröver. Möchst du ok noch en lüttjen Reminder hebben för Plattdüütsch oder Plattdüütsch-Övung? Denn gifft dat eenmal den Newsletter von mi, den gifft dat tweemal in'n Maand mit allens Ne'e rund üm Plattdüütsch, denn ok immer mal wedder Plattövung. Graad maakt wi De Tiet. Kummt jetzt ok bald op den Kanal, wenn dat dor is, verlink ik jo dat. Mit Öven, aver ok mit wat to'n Smustern, denn draagt jo eenfach in den Newsletter in. Ansonsten kiekt bi Instagram vörbi för de dägliche Dosis Plattdüütsch, dat ganz snackable oder schnackable vörbikummt. Kiekt bi Facebook vörbi un abonneert den Kanal, üm keen Video mehr to verpassen, denn ik warr nu noch mal en poor annere schöne Settings utproberen. Also, möcht ji noch mehr Verbindung ut Platt un Island? Denn blievt bi mi. Ik wünsch jo noch en ganz, ganz wunnervullen Dag. Hollt de Nees in de Sünn.